tlhago. Gompieno ke batla go bua pharologanyo, ke batla go bua ka ditšhefi tse dingwe tse re di tlwaetseng tse. Ke batla go bua ka ditšhefi tse ke tlo go di bitsang ke re di dirilwe ka lebopo le kile la nna teng pele. Dingwe tsa tsone di dirilwe ka muta. La o itse muta akere? Muta ke mo re go bitsang fungus. Ntse le sa tswa go bua ka mmidi o dirang botlhole, o dirang phori. Phori ke bokone muta o, bona bupinyana jone wa bo bona. A ke ra ga go gorana go gorega bupi. Le mo le ntse le bua ka gona, ke se ke go bone. Pelaelo ya me gongwe ka tswa e le either maize smart. Kana e le mo go kgosiwang ke bolwetse bo bongwe gate botrytis yana. Go dira mo go teng gray kana black mold. Mo mmidi o nnang montsho kana o nna gray. Hela ka o beile loafu e le slice le sa borotho ko tlung. Gante la o bona se nna bo gray go go bontsho. La go bona go mo. Bokobo o dirilwe ke one mo re go bitsa re mo. We call it spores. They can be either fungal spores kana bacterial. Le ntshwarele maoko a kitego a dirisang ga ana Setswana. Ra utlwana. Mme molemo a teng le te go itse tiriso kana mosola wa go dirisa tsone dilo tseo. Ra utlwana batsadi ba me. Sa ntlha motsadi ga le bo buile ka go rulaganyetsa go bankanya mmu bankantse o siame a ke re a dumalana. Jaanong re tsena ga goreng monontshane le tantsho malwetse kana le tantsho diji. Ra utlwana batsadi. Yaanong ga re tsenang ga monontshane ke ta ka kgetsi ke batla le simolole go itse. Kgetsi e ke monontshane. Mme monontshane wa teng o dirilwe ka coal, legala. Tota mme e seng charcoal, la utlwa go na le go teng charcoal le coal. Yaanong se se diragalang ga ra be re dirisa yone carbon eo, re bitsa re ke carbon fertilizer. Go na le go carbon ga re testa mebu go le gantsi gangwe le gape re iphitlhelela re na le go mo go bidiwa gote cake, go bidiwa potassium ka loko la gone. Go nna go le ko godimo mo mmung. And then ba re iphitlhela go na le tse dingwe tse di tlhomaganang le tsone tse e leng menontsane tse di kwadilweng gone yana. Ditlhaka tse batsadi di a bua. Hela ka ke bua motsadi o setse a buile gore re bua Sekgowa kere. Le tla intshwarela di ka di ntseng ka teng mme hela ke tlo go eletsa gore le itse botlhokwa ba teng. So go le gantsi re tle re bue gore mmu ga ona boleng kana ga o tshele. Bogolo jang mebu ya santa e re ga o tsenya monontshane kana o tshela metsi ebe go heta yalo le go ikela ko go yang teng. So ke yone re gantsi ra be re ga ena botshelo. Yaanong gore e nne le botshelo ra be re rayang ra be re raya gore ga re na le botshelo ra be re raya gore ka kgona go tshwara monontshane kana ya ka kgona go tshwara metsi ya ba sebakanyana gore sejalo se kgone sa dirise. Ra utlwana ga e ntse yalo ke gone mo re re mmu wa teng wa bonologile. Gantsi re o lemoga ko kae ko mmu wa seloko go tsamaela moragonyana gale akere. Ke yone mebu e ithela e tshwere menontsane e mentsi go na le e mengwe re e bonang. Yaanong ga ka ke bua ka carbon fertilizer ya rona batsadi ke basal dressing ke e tsenngwang ka nako eo o jalang kana pele o jala ka go setse go buile. Go gabedi go na le gore o ka tsenya monontshane hela o le nosi ebe re ka moso kana nako e fe bo ka tsenya dijalo tsa gago. Go na le gore o ka bapisa ka gore diplantara tsa gompieno di ntse jalo o tsenya peo kgamelo e nngwe o tsenya monontshane kgamelo e nngwe. Ra utlwana. Yaanong monontshane one se wa go se dira mo teng ga mmu wa gago o senang boleng wa go busetsa yone carbon e dira mo mmung. Carbon e hetolelwa to carbon dioxide ga e setse e diretswa mo tsone ditshedinyana tsele tseo. Yone pheo e re e bitsa re carbon dioxide ga e tswa mo mmung e boela ko ditlhareng.
ditlhare di ikapa ka matlhare di be di dirisa ga e tsena mo mmeleng wa yone letlhare leo ga e kopana le mo go teng dijo tse di mo teng ga letlhare tseo go a fetoga go dira mo go teng carbohydrates ke dijo tse di direlwang ke setlhare go ikgodisa kana go inonotsha one monotsane o eletsa le one carbohydrate e buang ka yone carbohydrate eo ga e tswaga sejalo seo se abela kae se abela tsone ditshedinyana tse di mo mmung ga nne nka troa ya go nna sekele yana mo go teng symbiotic relationship so ga ke re symbiotic relationship ka setswana ke monne go teng gate mabogodinkutlwana ga teng mo tshelo a kere gore ke motshelo ora go thusa ga re tswa ko wena re thusa ole ka moso re thusa ole a kere le tsone ditshedi tse di mo mmung di thusanya le ditlhare ra utlwana yaanong ga re ntshitseng gotlhe go senang ditlhare ga re check-a mmu ete go le gantsi ditlhela go tle o shota yone carbon and ga e simolola e shota goreng maduo a thobo le ona ko tlase ra utlwana batsadi ke bua difilimi mme ke bua dilo tse di tshelang ra utlwana le ditogo o itse le ga ka tsaya segompieno mme ditogo bona maduo jaanong se se diragala yaka re tabe re tsentse carbon mo teng ga mmu a rona sologelo yaanong kore ditshedinyana dipe tse di mo mmung tse re di tlhokang di ka kgona gore di nne le boleng jaanong ebe di ka kgona gore yone monontshane yaanong o teng mo mmung ditshedi tse di kgone gore di o dirise I mean dijalo tsa gago di kgone gore di o dirise yaanong ka ditshedinyana tse di kgone go fetola gore o nne mo selebegong sa gore dijalo di o dirise gape ebile di kgone go latela gongwe ko le teng ke batla ke le ga sekai ke na le mofuta o mongwe e mengwe ba kgona go tla ba e tshetse mo metsi e nngwe e kgona go tla le powder mofuta o bidiwa go te Rhizovital 42 ke magogo a sekgowa se ke se buang Rhizovital lone ke ya leina ke Rhizobium ga re bitsa ko sekweleng na le balemisi ra utlwana sone setshedinyana seo se tsaya monontshane o mongwe o bidiwa go te NO nitrogen se o fetolela mo go teng nitrate ga e le mo go nitrate ke gone yaanong sejalo se ka e jang gore se tshwana le nna le wena ga re tseye mmedi ko tshimong e be re o ja ra o apate ga bona setshedi seo le sone ke moka se thusa sejalo go apela sejalo seo dijo tseo gore yaanong di tle di kgone ebe di butswa sejalo e be se ka di dirisa la ntlhaloganya goa kwa pele ga ntse se tsweletse go na le se sengwe gape se se bidiwang mycorrhiza ga o le mo teng ga mmu wa o sela mo teng ga mmu ke mutao ke powdera ke ela e bona muta wa o tshela mo teng ga peo ya gago ka nna o kopanya le peo ela mo kgamelong ke bupi ya kere e bo tsamaya o jala le plantera ya gago gapa hela yaka o simolola o gola a re akanyeng ka slice se ko ntlong sele le bone gore ga se ntse se tsweletse mutao le go nna yang e nna bubi ya kere same thing mo mmung wa gago mathaka a re a tsentseng ko mmung ale ba simolola go tsamaya ga gare ga mobu ale ba senka ko dijo di leng teng ko ba di bonang teng ba di goga hela ka ditshoswa le di ile sa ko queenie le bone ba goga mathaka le dijo tsele ba di atimetsa ko meding ya setlhare se lano se simolola go nna le maduo ga ke bue ka difilimi bua ka dilo tse le gore ga ra go kopana le tsone re di dirile ta bona maduo a tsone di ka itshupa ka go tsone ka re ka gantsi ga re dira ra be re bapise le mo re sa dirang gore o kgone go bone pharologano so ka tsela tsa go tsa tse ke muta e le gore gantsi re tabe re dirisa mo go thuseng dijalo tsa rona gore one di seke di a nna le malwetse a go bola medi two di kgone gore di thusele mo go ngokeng dijo ra utlwana ke malwetse a re a berekang e le a re a tsang gore ke a mmu go teng soilborne ke mengwe ya muta e re thusanang ka yone le dijalo tsa rona kana ditlhare kana tsone ditlhare tsa rona tseo gore one di kgone go bona monontshane two di kgone gore di
tlhokomele ge kgatlhanong le malwetse. Ga re ntse re tsweletse le dijalo mmidi wa rona o ntse o gola, go nna le seboko akere. Seboko se se tlabe se ja matlhare a mmidi wa rona akere, so re tlhoka gore re se laole. Jaanong gompieno le gabedi ga o ka se lemoga go le thari le ga ke batle jalo o ya ko go agriso kana o bo bua le nna ke ka go helpala. Mme ga re tla ke gotse la le nngwe ke lone ba bitsa ba re delphine. Jaanong maina a mo teng ngwana a nka bitsa nna mathata. Delphine re lekile go botsa mo teng ke mo go teng Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis ke mofuta o mongwe wa bacteria one ra o tsaya ra o tshela mo teng ga sefifi sone se be re tshela mo mmiding wa rona. Le one hela ka o bona tone ke bua ka slide, hela ka o bona go gola mo slide go gola le mo godimo ga mmele wa seboko sone seo. Go sa kgathaletse gore ke seboko sefe, o simolola ka sa tamati, thuta, folamiweme sa segopa, diboko tse tsotlhe tse le tshwenyang mo masimong tse re di bonang ko godimo. Na le tlhobolo ke tlhobolo e wa e tshela go tswang ga tabe e golela mo godimo ga sone seboko seo. Mo letsatsi le le mo hela seboko seo sa be se sutu mo 24 hours. Jaanong bothata bo akang thata ke gore ga re dirisa ditšhefi tsa mmuta go botlhokwa gore ke dire mo go teng go scout-a kana go bona kana go batlisisa. E be le gone o ka simololang ka gore o tshwanna kore o dire mo go teng go kenta kana go inoculate akere. O simolola go kenta botlhele mo teng ga setlhare sa gago, mme se tlhoka gore se nne le motsotso wa go gola kana wa letswalo. So o tshwanetse gore o sege sebaka. Ke gone ka moo ke reng ke se ka re ga o setse o bona o le ga gare yano o tlhašetse o bo re o akanya ka kwana. Nnyaa, akanya ka gae. Mme ga o batla gore o protect-e tsone diboko tseo o tshela mathaka by the time seboko seo se tla se itlhela se tsentse ba godile gore gore go iragalang yaanong di simolola go bereka. Alkana batsadi ga ye ke ya borutita ka itse gore e na le dingalo, mme re tshwanetse gore tshele le one ka gore ke batla ke le sebetse gore goromente o mošwa o eletsa gore re gopotse ditšhefi tse di botlhole re kopanye le tse di seng botlhole. Ga ke re re di emise yaka ke buile gore tse tsa muta di na le mo go teng slow release, mme tsele tse di ka gale